आं दिनैनि कक्टमानो नायथुबना थाङै आं अबावबो खोनाका नों आरोबो जबा मानमा जागावबो इन्टारनेशनेल नि कायसा लेभेल नि जे प्रग्राम हायाबो जे जागारागबो कारण ओ जे नन जे इंटीग्रेटेड जे जे यूनिवर्सिटी आबो यूएसए नि एफिलिएटेड हेदेबा ओंखाय जागाव नों सिरि तिप्रासा दफानि कक बो साबुई बरक मालांमा जाखा कमर तो तै दफा जोनो सुबानानि कक बो साकानि सामानि आबो किसा सावि खानारगादि साब नों खोनारि माखा दफानि कक ni aba kok kai anga jaga wa jata boro anga kisa kok sadi ni ang saya hin tong mani no ang kai nang sadi kisa kok ni saka ang kai anga pun saka ang hukumo khlai cha tere phachina no hukumo no tui ang hukumo ro tui samung khlai tai abo no kariba dofar me dofa gereng tai ko dofa ni sam ma khlai yo tam ni bagi ma khai hin kai o dofar tabu kemana ni ekdom kemawi thangna ni bagi nai tong kha karena yang borok nama saka engkai apa tam ni bagi kemana nak yang kau okok no nang serai saka kiri awal jetu okok no sana nang ke chef mania engkai arok kebang ma international borok botongo engkai orang ko ni kebang ma bisho hindu borisot ni borok borok nama mama jaga botongo engkai borok nang sai kanaraka Bangladesh ni loko borok pai mani yagulo jung Indian by Mars kai mani appropriate jung majority tong mani no into Indian by Mars kai jang kai no kai mani ulo kai no jung minority ni thaka tam ni bagi minority ni thaka angkai Bangladesh ni loko borok ha pai o jaga ni residential na wi kita ka abu no lo kai jung minority ni thaka minority ngai tabuk jung kamana ni thang tong okay tabu hate kotoro je ko khai mani abu banga jaga osaka tabu borok o do tharok thangna ni bagai borok bo thangai tong na musungo ha sakawa abu ni bagai borok tabuk separate state jungno ru jung thangna ni bagai hanai hate kotoro gongui tong hangar stai ni tong abu ni bagai bubagra no India government kok halanya ni bagai ringka bubagra tabuk o hawa tong Oke, aku no karibo ang borok bay apa mana pandaw kok sama karibo borok ang bay kok salakya kutum bay. Borok sawo ano punya musuh matanggradi ulo si Hindu kok ulo si Sonaton. Punya ozadi dong si Piyogradi. Noro ozadi no Piyog nani bagai kene ang Pradhan Mantri Narendra Modi ji bay kebagai shogun kok 30,000 foto 30,000 tong iko lagi jeng borok kok salakya jeng kok no pojo saya. Norok ni kok nangu, norok kok sate nangu, norok tabu bono sadi, odo kano piyok nani bagi. Ulo se, jenga bengkoni samung khaini. Puya ketang to tong nang nebele kan tapi. Ulo ketang tong mana ulo se ador mo phainyai. Puya piyok nang bagi sak hadi. Kai borano tol ni nabo nangu sung nai nyai sung khlai nyai noi. Phone number akor tol na lai chata. Abo hai khlai bor be kok salikya. Te ke sakai tabuk no ang bubagra be kok salai pa yo ke bubagra sakbel sugui tong ha beleke bukha kosto nang kha kai khana pongote sa kok salai ne bobe kok rata o sar lokorogi ko ano tahu ko phone khai tong bubagra ni sak bahai mai jasa kha tamung am hai ro to ha sagra de mai saya kun phan saya ko mia je thamun kun phan saya ko kai bo sawo phana ang tumleng suka misal ka saka bubagra tam khanya ang beleke na khadu khonango sakata ke khana mala layana tabuk to ang kisare khlai to misal ke au sakata okay ke diliwono botabo abo samung bainyo samungtinyo biji samungti biji khub lengja ni kokti phano lukrok ni kongwa sumuni utor to mangkhana khaklayo Kai oje yang ni coba ni ti rogo nengkuno sabna rogo mosong yang coba hate kotor borok kutung aja kobla. Hate kotor ni kok nampo ang beleke no bekha tong thogli ya bekha dukon ang kha je pro ang dolon. Be khata bai bai ji joto lukurok no kha bai khub bai khlai no je kosto mani jeng no kusugo tong nai jeng no nai khlai tongo. Jeng je kosto khlai mani abono ke bo phol mai ya tongla. Angin media ni bising te sahona ni musunga jehetu light ta obo joto no khanaton joto lukurok no kha baya hoi nang khang kai lang ma phang sasunai ang khorokta thimani bai ani te sod do lokho bororo jodi no thangi thakai ang thimani abukuno ya phia ani bumung kha thaka wa kathang tongnai ani bumung tai thui thanya abon babino joto lukurok khata bagi norok kisa kosto khlai jadi borok khoroksa bai tai khoroksa poito sa ya tang di poito sa lagi
Oitosawi, jeta buksung je klaina nangmani, o hangar strike no piyog yawi tondi, ang pai jora jodi no slap pai hangkai angbo, pai ne ajagabo. Belai ke hambai, belai ke khatung mani kok dama hunsinai, khayok mani kok dama sasinai, abo norok no buji sinai, ang to kok dama sanai si. Piaba bubagra bo political party khalayatung agi Congress tabuk tamo BJP panongka nini tiprama sapanongka despan khalai tong tu bo bubagra no hongkang kai bo mai saya kosto tekto nangi tong hongkang kai sawi babe khas hawo ani kok tuma oroni khnawi nyai norok mukti klai mano je klai nyai rok je borok joli mano kok krei kintu tabuk je latest update nor yafarka ang yafri mankha je norni kobang ma borok ni question tong oro ko bo message hobo tai phone bahai nang ko ma khai tong bayo nakadi ang phone ya sang manglak